Himi cu a rintlak, himi media pawl cu a rintlak ti vun ti fukfi khal kha a mawi cia cuang lo i, si, himi pawl hi rintlak si lo ti vek pawl tla kha a mawi cia cuang lo i, an hmin pawl cu kan vun sal lo ding i, kanmah ten kha kan vun thiardang tum ke i, cule khan himi kan dothlengnak thawn tla tampi a va pehpar awk ve. Tahṭhimnak ah CB ṭan pawl i hrang i rintlakmi media timi le CC ṭan pawl hrang i rintlakmi media. Khami tla kha rak dang ve thei cu ti. Cu si tikah rel sual ti vek tla kha a ol zet. Himi hi cu pawlkom i ta a si timi kha cu kan theithiam ko ding ka zum. Himi cu pawlkom ta a si, himi cu bulpak ta a si timi tete cu kan theithiam ko ding in ka zum i, pawlkom ta timi cu khami amai pawlkom lawng kha a promote vivo ding, a sim ṭha vivo ding, khami hrangah propaganda tuah ding timi kha a si. Himi pawlkom i siatnak kha ziangtik hmanah a rel dah lo ding, a sim dah lo ding timi kha thil umdan kha a va si i, a zalenmi media a si le khan cu zoi pawlkom khal i ṭhatnak maw siatnak maw, a pahnih khan ngan a tarlang ṭheu timi te kha cu ka sim duhmi si. A tlangpi thu cun cu himi 2021 hnu a ra piangmi media tete pawl khi an bias nasa, luarkai tukin an bias, lamṭang hitin maw, tongsalei rori in lamṭang kha an nei. Cumi hlan media pawl cu ti ziazet ka ti ke cu ti lamṭang an nei ko nain hmansehla, khi a mawi tawk tein an um tin rel sehla a dik bik ding ka zum. 21 hnu vun i a ra piangmi social media page tivek tete pawl hi a kaitu pawl hi vun zoh bang ta sehla i training, media training hi thla 3 hman kai, a mal bik thla 3 hman kai lo mi pawl khan si, thla 6, a si lo bik thla 6 tal cu kei cu, ka milai pawl hi a si lo bik thla 6 tal cu basic training nan kai ṭul ka ti. A thla 3 tivek, zarh 1 tivek pawl in training a um hau kho in ra ti hmanah kei ka milai pawl cu ka kaiter duh lem lo. Ziang tile i bete suan hrulh hram an ti vek kha, kha vek ah khan an cang thluh. Zarh 1 maw, zarh 2 maw, a si lo le thla 3 hrawng maw vun kai tikah khan kha anmah kha general tukin kha a tlangpi thu tukin thu an vun thei tikah i mah kha an overconfident a va cang, bete hrulh hram, cule khan a fumfe deuh in le a thuk deuh in le khan an vun thei, an vun purban cuang si lo. Khami si, thla 6 basic training course vun kai sal dingin kha vun ti si kha le khan a remcang nawn lo. Thiam le kai zo vek ah khan kha an nei awk tikah khan kha, cunah khan kha keimah cun cu thla 6, a mal bik thla 6 training hi ka kaiter hramhram timi te kha sisehla. A si, kannih media ṭuan dingmi rori in training kai loin ca kan ngan thiam, cule khan mi thusut kan thiam timi men in bring brang tein kan ra lut hngal cun cu ngah lo lawlaw si. Ziang tile khan thusuh awknak ah question mi pakhat thu kan va suh ding tikah khami ah a kai le kai lo cu an dang awk verver, a kai mi hman sisehla experience nei le nei lo. Cule khan editor ṭha i train mi hman kha a tampi a va dang lala. Ka si tikah himi hi thil olte vek cu a va bang nain a vun luh ciltu ngaingai hrangah cun thil ol ai zet a si lo timi hi kan hmusuak vivo i kanmah tla zirbet ṭul vivo mi tampi kan nei ko nain kan thiam sun basic te ah cun cu sim dingmi tete cu a rak um i question kan tuah dan ihsin thok, mi thu kan va sut dan ihsin thok, hi pa hi cu sensitive thil mi pawl ah khan kha a va lang tuk cuang, training kai le kai lo cu a lang cu tuk cuang. Training kai lo cu sensitive thil pawl tla kha an sut bulh bo men ka ti kei cu ti. A mawi hmang zawng i thusuh dan tla an thiam nawn lo, an thei nawn lo, kha vek kha si i himi ka thusuhmi a si lo le himi ka ṭongmi hi midang hrangah i ziang tluk kha a hngong ding, a hngong thei, cuai vun thlai hna tivek pawl tla kan thiam nawn lo. Kha vek pawl in tampi an run thu kha an run than vivo a si le kan khuatlang ah siatnak cu a tam sinsin ding si ko. Cuai hi kan thlai ton ringring a ṭul. Himi thu ka phuan tikah siatnak 100 ah 50 a thlen maw, ṭhatnak te 40 maw a pek maw a thlen tivek pawl kha tampi kan khai ciamco a ṭul. Ziangtluk thudik hman a va si hmanah himi hi siatnak a tam sawn a si ahcun cu i kan thu ah kan vun puang lo, thu kan vun tar lo mi tete pawl tla kha tampi a um ko. I theihmi tapoh ca i ngan thluh kha a rem lo. Khami kha ethic zir le zir lo parah tla lei le van vekin a va thlau a bet kan ti ke cu ti. Himi ah hin common sense kan timi mah le i pianpi BA i sia le ṭha thleidang theinak timi tla hi tampi a va thumaw in ka thei. Cule khon minung i mah i EQ kan ti ke cu, EQ, midang par i parah zawn ruat lainatnak lungput tla kha tampi journalist pakhat cun a neih khal a ṭul ve. Mi kha thinlung takte i kan va zawn ruat lainat thei ding tla kha a ṭul i, a kai lo cun tahṭhimnak ah nauhak pakhat tla, kum kim lo pakhat tla kha thu tla duhduh dan in va sut thei tivek maw? Himi thilri cu ka sut ding maw, sut lo ding tivek tiang kha a thleidang thei nawn lo. Khavek tete pawl kha si kai le kai lo, training kai le kai lo hi khi a kar hlat awk dan zia kha ka run rel duhmi si. Misinformation timi le disinformation. Thudik lo i ngan hrim ka ti kei cu, cuti hrawng kha ka vun leh thei dan cu a si. Khami thu kha malte ka vun rel duh bet. Tu hi lai ah thudik lo timi le thudik lo i ngan hrim timi kha tam zet. Khami ah khan mipi pawl khal in thleidang thiam tla kha a ṭul zet. Mipi menmen cun himi hi thleidan a har zetmi cu thudik kha 100 ah 30 hrawng um sehla thudik lo kha 70 hrawng kha a rawi aw tivek hrawng hrang kha si. Khami ah kha yang mecin si thudik a si, khuimi si thudik a si lo timi kha media lam in ground tiang kha kan confirm sak ringring kha thei kha a ṭul zet i media ṭuanvo latu pawl kan thupi tuk. Le disinformation a karh i piang in thuthang confirm tu ding kha a rak tan vohvoh, mi phone biak vohvoh kha a ṭul i, thuphan hi cu ngan suah ol lutuk i, cutin, cutin, cutin ti hrawnghrang kha. Hmansehla khami vun confirm nak dingah tu tla cun khualam ah internet a um lo, phone line a um lo tikah ground tiangah thuthang vun confirm ding kha thil har zet kha si. Curuangah thil hi ol ai te, olsam te in zum hluahhlo lo ding kha cu a thupi zet. A buaithlakmi cu tu himi kan dothlengnak hnu CB le CC a ṭhen awk hnu cun ziang ha cang ti si le, CC ṭantu in CC ṭhatnak, siatnak silole CB palhnak siatnak vun ngan si kha le khon zum duh cuang lo kha kan si. Comment ah se ciamco kha si. Tawk ah khat lamah cu vek ngan thotho si kha le zum duh cuang lo se ciamco kha si. Khavek kanmah casiartu pawl hrimhrim, mipi hrimhrim in kanmah kan khi sangka kan khar aw ṭheh. Kan thinlung sangka, kan thluak sangka hi kan rak khar aw ṭheh tikah fact check vun tuahsak te hi a sullam te um ciamco ke maw timi khi ruah dingmi pakhat cu um. An va zum maw, zum lo ah maw, kan tuah thotho ding kha cu kannih thuthang ṭuan pawl i kan ṭuanvo ah, kan ṭuanvo va siseh la ti. In kha tahṭhimnak ah CB a derthawmnak deuh tla kha media zawng in point out tuah sehla, a CB ṭantu lala nih kha, "Hei, ziangtin hi media cu a peng thlang maw si?" ti vek ti mah lala nih kha khatlam siatnak rel lo in mah le mah sung i ziang kha tiang aa ne chiat ti vek tla caan khat caan hnih cu sawh awk ṭul ve caan um i khavek kan sawh tikah tla kha, mah mipi nih, "Hi media cu khatlam a ṭang zo maw si?" ti vek khi khavek ruah aw tete tla khi a um ṭheu i, asinain ti vekin media cu mah lam a si hmanah ziang kha ti ding, sawh ṭulnak maw khavek tete um caan tla cu thil cu um thei ve bante ti. Khami tete tla kha mipi kha theithiam kha a ṭul i, malte pakhat pahnih point out tuah ruangah khatlam a ṭang zo maw ti vek ciamco kha a si cuang lo in khavek tete kha theithiam aw kha a ṭul timi te kha ka ruahnak si, lungawi.